WKSA atum pen Arlibon Timungpi aphan me kekai aputhak klardak alamthe kachiniji aphan ahem an humri damsi lapupu Teron ahem lapen Timung hem lapen rong amekar atum pen chingki chethan dam. Arkoi niphai 22 WKSA amaiphi Dimi Hansepi lapen ari sangho atum chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi 1 arni Nagaon District Kampur keparlo Ucha arong Arlibon Timungpi ningkan 80 arta kejumhek asopi osomar hijan kejui angbong me kekai chok pen ajok me kekai a-oso ahem asor lapen kesung kephodet lapen rong amekar rong asar atum do-an pen se kachelangji aphan akerap chipidunvek nangji pu alamthe chingki chingvai sar pen chepekeng pon. Kesung kephodet a-osopi ahem an WKSA atum humri damsi ahok alam kachiniji aphan kesung kephodet ahemtun lapen me kekai a-oso api apo arong amekar rong asar lapen chepho chero arat atum pen chingki chethan long pamesi ahok alam chinipin longlo. Rong amekar atum nangkapachinidun ateng pulote osomar angbong kejui rap ahutsi lighter ame pen kaichok ajok ahir ingtangrak an me cholonglo. Halaso ahut inut bak ta kethekdun long abang avedet ajoinesi lapuson ahir ingtangrak areng ahu me cholongpoplo. Tongsekot pen rong amekar atum cherap chetusi GMCH an se chelangpon aphan ponlo. Se chelangponbom apor pini arni anke chiklo ejon an plengthurang aphi ta me kekai a-oso atum ahem asor atum kerap pajirponpelang pusi kesung kephodet ahemtun atum pen pachinipon. Laso alam arjulongsi WKSA atum a-oso ahem an humri damsi rong amekar rong asar kesung kepho ahem lapen me kekai chok a-oso ahem asor atum pen se kechelang un ahut aphan 50% anke me kekai a-oso ahem asor atum cherapdunvek nangji pusi kadokave chedon sar pen alam cherai ponlo. Teron hem asor setame non amat se kechelangji aphan lakh 2 atangka Arkoi chiklo niphai 30 arnisi pidunpo pusi ri asahi chipi pen lamthe chechaklo. Socheng Dhenta pen Dravid Kramsa, News Desk Report, B News 7. Itum ahin pen jitu la kesung kephovek ahemtun atum aphan kerapdunji aphan Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang sir aphan nanglitum ahin pen kachiningri kopine doma, council aphan? O, laso aphuthak mane nelitum abang chini-e lang, lapen laso arlo atum ta chu Guwahati damlo, alanglitum kosonson lone, hala alanglitum aporial, kephovek aporial, lapen alanglitum dak sarpimar atum alanglitum pu chelangpet pen Guwahati dam, lasi ko-an bak angdeng lone, Tuliram Ronghang CEM aphan alanglitum ko-an lone, laso abang ke kachiningri neli abang kapudun thek-o-edet lo ho. Laso abang ke. Nangli nat pen kopine kachiningri? Ke, nelitum rap pen pulote alanglitum council pen nangrap thek pulote me ongchot pu alam lo, karon alanglitum ta a-oso ta koson pone, kithi pone, kereng pone, lake arnam si theklo. 80% ke mesi kechodet theklonglo, lasi council pen alangli Tuliram Ronghang alangli abang aphan rapik, lasi Karbi an pura nangrap asonte meparpo pu alam lo jo. Tangte nanglitum pini labangso ahavar along nangkehumri aputhak nang. Chorolo. Ilitum pini ladak Ucha mate dak Kampur labangso arong nelitum pini nangkehumri nangkok abang ke kedamtang Guwahati along nelitum humri dam-iklo, la itum kachinghon akorte, arta kejumhek osopi Arlibon Timungpi labangso case aputhak si itum pini dak vang-iklo lapen labangso oso Arlibon Timungpi abang nelitum hadak Guwahati kedam ateng pensi alangliphan karju ateng abang alangli nangchethanlo je alangliphan labangso ame kekai along pu lake alangli hem adung arai mate alangtum rong berong thak oso pusi alangli nangchethanlo. A-oso amen ta alangli nangchethanlo, ako labang Teron asangho. Lapen ahem sitame ladak tebok cherai pusi nangchethanlo. Amatsi nelitum pini dak vanglo, Ucha arong nelitum dak vang-iklo, si Teron hem nelitum damlo, lapen Teron hem pen ladak jitu kesung kephodet atum, Timung hem asor lapen ladak kadokave dak kachinghon dak rat atum sitame alanglitum nangcherap nangchetodun pensi nelitum hadak Teron henong damsi nelitum labangso case kepajut mate labangso case aphuthak nelitum pini tarli pen kepajut siangdenglo. Lasi hadak jitu nelitum kachingki tekang mate nelitum lahin lahin pupu kachingki alamthe abang lapu-anlo. Non alanglitum sitame chekubirlo je neli dak Teron hem oso si alangli lapuson me sitame kaidetlo ba kaichoklo apotsi nelitum sitame keso abang chelangdunpo ba nelitum ahin pen tangka sitame cherapdunpo pusi alanglitum lakh 2 abang ke alanglitum hoi pen cherapdunpo pusi nelitum pini kachingvai along mate nelitum dak pini WKSA asong along lapen ke dak rong asar atum along lapen dak kachinghon kadokave dak nimarli atum along sitame lapen rong asar rat kadokave athengno sitame alanglitum lapuson si nangchechakdunlo ba chepipo pusi alo sitame tokjir pen nangchetokdun-iklo lapen alanglitum sitame ri dak hai ta chepidunlo lapen adet abang ke la non la labangso achiklo tarik 30 abang alangtum chepipo, nelitum nahok sitame ripo pipo pusi alangtum nangchechakdunlo. Pajut ikuvet nelitum pi-et ke thekthedet tahai ji, nelitum ta kachuri apor nangkoklang apotsi nelitum sitame un-an pen kepiji aphan nelitum ripo pusi alanglitum Teron hem oso atum ta nangchechakdun-iklo. Te kopi apotsi mane lason me kekai lang-iklo chok, laso abang alangtum nangpachini-ik ma? Oh, alanglitum nangpachinidet abang ke oso lason dokan alongsi kanghong pusi pu la alir bon chinipi abang, ani kevangji putang laso kachehok amatsi dokan along kachinghong pusi pu. Amatsi laso kachinghong along te komane hadak adokan anung along pen oso vanglo, a-oso abang ke la Teron hem oso pusi alangtum akoi nangpidunlo, halaso oso aphan si jonglo, amatsi dak pen amatsi me kecho abang ke kadokave nelitum aphi abang theklonglo pusi nangchethandunlo. Ata panda do oso abang. Laso oso abang ke hala ta nelitum non dak kachini ateng mate kardu damlong ateng mate hala sitame oso abang ke nonsi hala ta class 3 porhekbom la pusi pu. Apot ningkan 12 an bak dolo bon oso abang. Amen abang neli pupelo, seta akur abang la Teron sangho. Nanglitum ahin pen pini pon-ikji ma laso aphuthak non ilo keponpo, kephovek ahem atum atum. Kephovek ahem atum aphan abang ke isi alam pen nelitum kipu damji abang ke lahelo, ahoklo to alangtum sitame kesung lo tema, alanglitum ta hoitu labangso oso la non la te 12 bosor oso abang, lapuson bang hem oso aphan me kaichok-ik pu alangtum tame aphrang alam chipu thekthedet tahai ji sitame alanglitum aphan ta lapuson angdeng kedo nangle-ikroklo, alanglitum ta non kesung angdeng si dolo seta lapu Timung hem asor ta kesung si dolo, lapotsi nelitum abang ke lahin sitame pupu pamilai tekangsi mo office ta nanglitum itum Karbi hian apotsi pupu sitame ning chiso nangne, apotsi hala jitu alir bon akesung abang sa bisi lang hala aphan abang ke itum mane chiso meme an 80% ke alangli lake avepinlo budi sitame apotsi nanglitum hala aphan le kecherapdun ma papramot pamasa alanglitum sitame akamatha ke dolo seta kopulang pusi alangtum nangchethakdun-iklo. Nanglitum ahin pen council kachari la kehai sar aphan, Doctor Tuliram sar aphan nanglitum pini kerap kehai sumbuji nanglitum asong pen ahin pen. Oh, nelitum asong pen ahin pen sar atum aphan mate la sorkar atum aphan kipuji abang lalo je ahoklo rong tin sitame hala rong asar atum do apotsi la rong along kopine akesung mate kopine lason accident do pulo tangte aphrangsi abang halaso rong asar aphan abang sorkar atum sitame pine lam information lahai arjudam asonte mesenji. Lason information kopi kosonlo lasonsi nelitum ke karjulong apotsi ahok ma nahok ma ba kopi angdeng ma. Lapusonsi alangtum khobor hai chi-enlo pulo tangte arong tin arong sitame lapu chethanpo kopi akesung ma pu atovar abang ke akemesen atovar si nani aphrang abang ke chethekponlongji lapuson nangsi alangtum khobor chi-endunbom pulo tangte sorkar atum. Aphrangsi abang rong asar aphan abang birtha chi-enlangpo. Lalo.